programa monitorizasaun ba sistema judisiál preokupa ho sistema governu nian, ne'ebé sei oferese pensaun vitalísia ba eis-ministra Finansas Emília Pires. Peskizadór jerál JSMP, Luis de Oliveira Sampaio, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista Timor Post iha Colmera, kuarta-feira ne'e. Uluk, bainhira halo ezersísiu ba lei indultu, JSMP rekomenda atu krime korrupsaun la iha direitu ba indultu, inklui mós lakon direitu nu'udar eis-titulares. Maske lei indultu atuál la ko'alia kona-ba ema kondenadu ba profesór krime ruma, maibé Emília Pires hatene hela katak tribunál kondena nia ba krime korrupsaun. Eis-diretór JSMP ne'e dehan, lei boot liu mak morál públiku, no tuir loloos, Emília Pires la iha direitu atu simu pensaun vitalísia. Ezersísiu kompeténsia ba perdaun ne'e nian, nasaun indultu ne'e. Ita rekomenda atu krime sira ne'ebé inklui korrupsaun ne'e la hetan direitu ba indultu. I no mós bele lakon direitu sira ne'ebé hanesan daudaun mós. Momentu ne'ebá la ko'alia klaru. Iha de'it maka kláuzula ida ko'alia kona-ba nasaun krime sira kategoria korrupsaun, abuzu seksuál ba labarik, no krime ne'ebé hetan kondenasaun tinan 8 ba leten ne'e la iha direitu ba nasaun indultu. Agora, iha kazu ida-ne'e, ita-nia lei atuál kona-ba indultu nian la bandu, ka la iha kláuzula ida klaru kona-ba ema ne'ebé kondenadu ka prosesu hela ruma ba krime ne'e, la iha direitu ba nasaun pensaun. Infelizmente, lei la ko'alia kona-ba ne'e. Maibé, hanesan ema ne'ebé ita hatene iha kapasidade, iha koñesimentu, iha vizaun di'ak, sira hatene katak lei boot liu ne'e mak morál públika. Jadi, bainhira nia sente moralmente nia la iha direitu atu simu, tuir loloos nia la presiza simu. Étika públika, morál públika ne'e boot liu lei sira ne'ebé ita hakerek ne'e. Ne'e lei ne'ebé mai husi natureza, ha'u merese atu simu ida-ne'e ka lae. Se ha'u la simu, ha'u labele simu. Mas ema ida-idak iha ninia maneira rasik atu haree problema, haree asuntu sira-ne'e. Entaun, ita espera katak nia konsiénsia hanesan ema, konsiénsia morál hanesan ema governantes, hatene ida ne'ebé mak nia direitu, hatene ida ne'ebé mak la'ós nia direitu. Sá tan nia hela fatin seluk. Kuandu lei ko'alia klaru, ne'e kabe ba Parlamentu atu haree ba futuru. Sé mak iha direitu atu hetan pensaun, ne'e liga ho interese. Ne'e difisil loos atu Parlamentu ou governu ko'alia, halo lei ida ba regula no limita sira-nia direitu. Ne'e problema. Ko'alia klaru. Lei la bandu. Maibé hanesan ema ne'ebé matenek, ema ne'ebé responsavel, ema ne'ebé bolu hanesan iha sabedoria, ne'e, iha kebijaksanaan, nia hatene ida ne'ebé mak ninian, ida ne'ebé mak la'ós nian. Jadi, nia alegadu ba krime no kondena ba krime korrupsaun, nia sente iha fatin duni atu simu ida-ne'e ka lae. Tanba sá nia dehan, lei boot liu ne'e maka morál públika ne'e. Se morál públika kestiona ha'u-nia direitu, ha'u tuir loloos hatene an atu labele halo. Tanba ne'e, JSMP husu ba Parlamentu Nasionál presiza haree no tetu asuntu ida-ne'e ba futuru, presiza kria lei ida hodi regula kestaun sira-ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.